Enggau batang sekali. Sama enggau batang sekali. Please. Please. Okey. Jadi milih baru. Meda buah tanya tu lagi. Meda buah cempedak. Oh. Cempedak. Cempedak. Ah. Tu baik ke? Oh, dah itu dah baik. Okey, tu ke baik orang nak. Okey, ke dempak tu nak tu dah tuai dah nya. Udah tuai tu. Tu ke batas tu aja baik orang tu. Nama nya udah tuai dah. Udah tuai dah lama. Nama udah lama dah. Kering dempak, dah lembut. Baka ke tu nya. Tu dah peda dah. Tu gi puda dah. Nya. Baru dah baru tumbuh dah. Patah ka. Ba nyin patah ke badan nya. Hmm. Dan besai nya deh. Enggai. Enggau nya ja. Ka. Okey. Kar tu. Jadi nama tu udah mati. Dah. Beli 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 beli. Nama tu pada non? N. Bisi meda buah nan? Bisi. Ha, kam. Hari nya jalai. Ha. Ni. Nya deh. Ni. Nya deh. Ha. Ada ada bau. Daddy mit kak ku. Hmm. Nanti ada besar. Ah. Berat besar-besar tanggung ku Ya, lagi. beda mansau nya. Dede makai dede. No. Sudah ada dede dia. Ni. Nah, Hmm. Takut. takut. Dede jadi monkey. Udah ada nak. Udah mansau nak. Sebulan lagi baru mansau. Daddy namanya mit sekali. Dah ada dede dah terjun bukan monkey dah. Oh, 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 oh. Daddy namanya utai ingin tak lucu. Nya bedau, nya bedau, bedau saya. Mit mat. Hmm. Mit mat. Mula kita piknik ditu sama makai buah. Wow. Okey. Daddy nama nyebutnya. Jadi kena repak, jadi nyamai lai. Ambil lai nyamai. Dadah. Kuliah tu. Ha, cabut lah. Oh, besar cabutku. Hmm. Besar sekali ku. Oh, kuat ku. Wah, kuat lah. Wow. Hmm, besar. Tajam ke enggak? Enda tajam. Hmm. Namanya meat, so cute. Bedau besar. Ya, Tahu agi dah. baby deh. Tu besar tapi bedau mansau. Nya dah. Nya agi baby. Meat. Ni, Ya. beda ni. Hmm. Bisi enda utai. Daun ubi bai tuai. Ai kumai nya. Tuai daun ubi tu. Bai ja. Chelap ka? Dah ke? Nemu ke nya enggai agi neh. Hmm. Hmm. Baik, ni dah nubing tadi. Anang guaya. Ayo kami. Nemu ga nya kul neh. Ii. Ah. Adai nya manja baru. Adai manja. Adai basah kakak. Say sorry to kakak. Oh i kakak ya. Oh i kakak. Wow. Lapar. Oh. Baik nya. Ih. Exercise bai belanda dia betul. Ambil tu eh. Kena nyambal ni. Nadai nadai lemak eh nadai isi tu. 97.3% dia empu lemak. Hmm. Ni ni kang lah. Hmm. Tinduk ditu.